Sam mung mung myit zinli Kutkai mare kata COVID-19 ana kap ra sawng shadang lani hte lani sawng wa ai majaw, ana makawp maga si gawn lajang ai hte seng nna, buga hpung woi awn ai hte, komiti hpaw ninghtan ai hte, hpung masha ni hpe ana makawp maga ai lam, ana jap joi ya ai lam galaw ai re hpe mung chye lu ai. Buga hpung kata ana makawp maga re hte seng nna, komiti hpaw ai hpe lai wa sai June shata ka-ang daram rai sai hte Kutkai mare kata COVID kap ra shadang sawng wa ai majaw, tinang a buga hpung masha ni hpe ana makawp maga lam, machyi hkrum ai masha ni hpe ni htep ai hku kawan katsan lakawn ai lam galaw lu na matu yaw shada let, galaw hpang wa ai re lam, magam bungli hte seng nna ap nawng daw jau nga ai Sara La Sang San Li ya na zawn tsun ai. Ndai COVID-19 ana zinli laja wa majaw, anhte Kutkai mare Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na mung, tinang a buga hpung masha ni hpe lakawn lanawn lu na matu nga na magam bungli ni hpe shachyen wa sai re. Dai zawn magam bungli ni hpe shachyen wa shaloi, lawng lam masum hku na magam bungli ni hpe shachyen wa ai re. Wan Hpung, ndai Simu Wan Hpung hta gaw sharawun marai mali lawm nna, tsi sara num marai masum lawm ai re. Tsi jep ya ai, test hkan galaw ya ai, test galaw na, ndai COVID-19 positive byin ai nga jang gaw, shanhte ni hpe tsi matsun jaw ya ai. Bai na, grai rai na laja lai na machyi wa ai, machyi masha ni hpe nga jang gaw, nta di di rai na asi hkan si ya ai magam bungli ni hpe galaw ai re. Ana makawp maga komiti hpaw ninghtan ai hta, ramma marai 11 shang lawm ai re. Madung galaw nga ai magam bungli ni gaw, buga hpung kata COVID-19 ana jep joi ya ai lam, machyi makaw ana sawng ai ni hpe nta di tsi gawn lajang ya ai lam, yak hkak hkrum nga ai hpung masha ni hpe karum kahtau ai lam, mare kata ana makawp maga si gat ai lam, ana a majaw asak si sum mat ai ni hpe lup makoi ai magam bungli ni du hkra galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Kutkai mare kata, June shata kaw nna COVID-19 ana kap ra shadang law wa ai re majaw, tinang a buga ginra kata, ana makawp maga lam hpe komiti hpaw let woi jasat wa ai re lam, ya ten buga hpung ana makawp maga komiti kaw nna, ana jep joi ai hta marai 162 ana jep mu lu ai lam, ya ten du hkra ana a majaw asak si sum ai masha marai 30 daram rai wa sai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai.